Kaunti ya Nyamira jobu maange hasoroboti rwa senchira yobo ikirano go tigana bononere jobu mangi moncho mulikire bono tomerane no mulike ito mirded mumanye ana uno ko mulikira mana amangana alengeto bole mibono ni goborere bomanya kantebu na Anthrax wabere bo kwatika nsemo yabo mali ba yogo toka ime yabo nchali se kaunti ya Kisii obokere chitu kunyara go siria wogima bwabo niko bono mokonyo mo governor kulaze kaunti ya Kisii Robert Monda abere ga kubotoke chanja na kote yabuna abali mebeso kina kaleta chambe chiabo konyara konyole chanjo aso konyara go tanga endwali yo ya Anthrax igaya kuwa na ekiralenga samaga cha ATC imeye kaunti ya Kisii roboti rwa senchira yobo ikirano. Serikali enye kaunti gekoragwa no mugavana Simba Arati nigo egendrete gukora egasiabo kegima buna baliete eira gotia ase abamenyi. Ime ya ATC nigo omokonyi bwa mugavana Dr. Robert Monda ara omorobeli obwoko igolera abanyagitali betugo eliogo chikorwalia chiombe asogo chitonga echanjo ya ntira gose Anthrax eliogo tanga ebinyinyi ebyokogendereria gochiase etugo yende amona mwanya banto asebwateka ime yabo maliba ase bunge yabo nchali kitobere taiga tuli intwebu na serikali ya Kisii County amona abo bisabe county ba veterinary abanyagitali betugo ababeire tayari kogenda se oguchanja kubeta kisindani cyoborwaire bokoro kwa Anthrax osentira ekegusii na black quarter igato kogenda kubeta kisindani echia sengenjo oborwaire bombwarre kanetalia bomali bagwod onchari na okobeta kisindani okono gutanga oburwiro bombwe sialira guchia chinsemo chinde ase chi constituency cheito ne county engima. Waziri wobolemi imeye county ya Kisii Esman Onsaligo nigo atebire serikali nigo yaruete chidosi chiribu emerongebere iliogo chigokonya gutanga oborwaire bwa Anthrax. The government immediately procured 20,000 doses and we have mobilized our staff. The vaccination exercise is going to start. Already our DG has shown us what is going to be done. Nonyana boigo nigo oborwairo bwa moganiwe na boigo chiombe kobekwa ensemo gose quarantine kolengana na Dr. Mukaya Osoro ase boigo atebire ime yabo malibam bache gukora ebituo emerongebere nekemo bamanye kogendereria gochiase chibunge chinde. We have so far contained the situation. But we want to begin with Bomariba ward. We want to cover the entire Bomariba ward, 21 centers. The rest of the county will be covered in due course as we move along. But I want to tell members of the public to be vigilant and report any cases, not only of anthrax, but of any other condition that there may be. Ase chinga kiecho nigo Dr. Monda asabire abalemi gosokia etugo yabo eliokonyora echanjo eyo eliogotanga kwambokerana goikanonya semu anyabantu ekinale gusabangelinga abalemi molete chiombe chaino molete etugo yaino ase kisindani echi elio kinyale ko betwa kisindani echi ase gutanga oborwaire mbwesi alera guchia ase kitugo chinde ekitaranya oborwaire. Yinko reporter ya Egetaseni Ndizi TV litaliane